Solok no dame na inyan ba maluk sirahuti hindi pa nabereit. Liliw ba maluk ouvintes no telespectadores GMTV no Radio Nacional FM 101,1 MHz no imhutot na bem acompanha o dadao programa Haburas Vida Espiritual e da de Sande, né? E tamo tu fale agora, né? E episódio 238, na bem me interregar a concentra, colher a conavá, batismo, na Jesus, nianca, na Jesus, simo, batismo e a moto Jordão. Tu irmãe, ta se recara, rona o luclai, evangelho, na bem me que ta seirona, e é domingo, e da hoje nian, domingo, dia 10 de janeiro de 2021, domingo, o batismo do Senhor. Dia nessa né, João, ratais, cuda camelo nia fulon, no han lalai, no banim ben. Nia hanorin hodidehan, tuir hau seito mai, ira neve makas liu hau. Hau la soi, atu hakruk, hodi kore nia sandali stalin. Hau sarani imi, hove, mai venia se sarani imi, ho Espírito Santo. E haloron hiragneduni, mag Jesus, mai husi Nazaré, Galileia, nian, ho disimu batismo, husi João e a mota Jordão. Wanhira, nia sai husi ve, e mare kedas, la leha na cloque, no Espírito Santo, hanessa manu falur ira, tumba nia leten. Husi lalehan rona lia ida, o hau nia oan doven teves. Hau nia domin tomak tau iha o. Neho tutiha, Espírito Santo, lori queda Jesus, barai fuik maran. Nia hela iha neva, loron hat nulo. Satanás babeur nia, nia hela hobalada fuik sira, no anjo sira servinia. Maluk doven sira, Lia Maxoin. Maluk dobit sira. Iha domingo ida ohin, domingo dia 10 de janeiro 2021, ita celebra Santa Missa, nebema concentra ba loron, ita cara comemora loron ita na Jesus Cristo, simu batismo, iha mota Jordão, hanesan evangelho, foi em Hactuir Daudown. Maiba ita reflete muito a dimensão o lugar na dimensão B e aí tenha mores e tá tendo que tá B e a minha dimensão espiritual B e a dimensão humana e tá a caracare função B e aí tenha mores B foi uma ita botida por um arancata foi mores o lugar na reconhece que tá B foi mores B refresca ita, ka fo matak ma ita, fo matak ma lirin. B hamos, B face. B importante te teves iha ita ne moris. Laiha B, ita laiha moris. Iha kedas livro Gênesis, ne maromak halo mundo, ne maromak halo moris, ne maromak halo rai la lehan, tasi, ne maromak halo elemento importante ida iha ita ema ne moris iha natureza ne let, mak B ne duni. B udan, B tasi, B mota, B kolan, B iha ita ni sin lolor. Laiha B dalidatan, ita laiha moris. Mai B, B mos iha ni dimensão ida. Ne be maka bele destroi. Be bel ha mata ita. Wan hira, ita la cuidado itanian, iha situação sira, hanes ita nera itimor. Wan hira, tsunami sae. Wan hira, mota tun makas. Wan hira, inundação. Be bele ojo ita. Mai be mos, ita tem que, hanui clian de dia, wan hira mota sae ita. Wan hira, tasi sae ita. Puat hira knihutu, dimensão natureza nia, dimensão ecologia nia. E te tenho fogo atenção que quando ida vai ter demores, loro nia. Hanesan ema batizada, ka pessoa batizada. O insama que ita respeito natureza. Atu lavele arbiru dei, contra, ka viola, lei natureza nia. Hadomi natureza liusi moris nebem simples, moris nebem disciplina, la halo forte un saita ne cidade, la halo forte un saita ne mota sira, la halo forte un saita ne disgoto sira. Perdone, beira betum si la lehan mai naram be udan, la tuir ne dalan,
tun tuir mota serve bank iha tun batasi auto itenia disgoto sera la foer auto itenia mota sera la foer auto itenia tasi la foer idane implica maita buatira neve ma dihan katak lor itenian atusai ema batizada atusai ema evangelizada ita kulia kon va batismo Jesus nian batismo Jesus nian la velesesmo su itani batismo katak ita sai ema katolika simu sacramento batismo iha creda katolika nia laran iha creda katolika nia mahan nia implica saune te gito la lauki kuan wan sira wensa ita taumatan bamorisne lius respeito ka hadomi natureza cumpre lei natureza nian. Wan hira ita contra natureza ita rasik sai vítima. Wan hira ita so e fortun sa ia ita nia cidade ka ita nia forro sira ka ita nia mota sira ni implicação negativa ma ita de mores. Hanessa é uma católica. Neve maximo mos batismo Hanessa Jesus rasik simo. Leitura da hoje sem qualia kona va Jesus sim batismo ia mota Jordão, Robé Jordão. Espírito Santo tun mainia. Lia fu an dia kusi aman maroma, ne ve mak declara katak Jesus deit, mak aman maroma ne wan manen dobe in de belolos, ne maroma krai ihenia, domin tomak. Nemos bele relaciona bele hadaito itarasi. Ita sira ne ve maximum batismo, sai pessoa católica, sai ema sarani, katak ita simu mos lia fu an ida hanesan, be aman maroma krihan ba Jesus, iha loron Jesus ni batismo. Nei maroma kira nesan aman, be halo mundo, be fo moris. Nei maroma kira be hanesan inan, be fo beleza ba moris ne, be cuida moris ne, dihan le fu hanesan ma ita. Dihan ba Jesus, katak nei maroma kne domin lolos na konu he Jesus. Ma be nei maroma kne domin nemos na konu he ita ida ida. Aura oinsa, mak reflete Jesus no batismo e a Monte Jordão e também a cara reflete e tenho batismo pessoal rásico. A nessa ema timor uan, neve maximo batismo e a Igreja Católica nia laran. E usa que tenian o insa mag itania an ser evangelizada. Batismo det lato e te tem que loron baloron e a itania periodo moristomac hatama an fatim be processo e de volunar em processo de evangelização. Timor é uma batizados baraclós, não é capaz, não é fura. Mas vou ensinar, é uma batizados barac e Timor, né? Continua amores, siranimores, e a mentalidade ira, a tu loquean, a tu ser evangelizado, loron ba loron, tinan ba tina, tempo ba tempo. A tu hatama an liutan, ba processo ira be clean, moris nessa ema Timor, ao mesmo tempo, moris nessa ema católica. Ao belidinha que atneja nessa primeiro ponto, e taninha, reflexão, ba evangelho de hoje, me colia quando va Jesus tem batismo. E ta colia quando va dimensão B, e ta colia quando va dimensão batismo não era assim. Cada batismo halo ita ema, sai ema fo. Agora ita tamava evento histórico, evento salvífico, Jesus ni batismo e a Monte Jordão. Cada ho Jesus ni batismo, né? Jesus santifica be. Be, e tem na Timor, ita bona be lulik, be sagrado. O é lulik, o é sagrado. Mas be e a dimensão espiritual da Lulik Sagrado, né? A nessa gente colheita, faz salan, faz e tenha isso em mós, halo guat fon, foma e dimensão e da cata, ho be, hareba be, né? Bela, bela, hareha, ho matan humano niande, cata be, deve material, vita remo, be, né? E a dimensão espiritual, deve ser louro e da amores espiritual, né? Jesus Cristo, quando mata e a cruz, em última hora, e a cruz tudo, nia ran sai, mas bem longe nia ranet mag sai, nia be sai o senhor isin, há tudo uma ita que a gente de ran no bene, colhe quando vai morrer, colhe quando vai dimensão morrer né, e é tenho isin de be no ran né, e é tenho importância ida, be det mag ia ran la ia ita la morrer, ranet mag ia be la ia ita la morrer, então nia reflexão uma ita mag ira né, o insight porque o ensaio está morrendo esse balanço ainda. A tia B suficiente para morrer, a tia RAN suficiente para morrer. E tem isso quando RAN baraclio, e também nós retan toda a nossa sussar, bele retan mate. E tem isso B baraclio, nós a nessan, e também retan toda a sussar no mate. A nessa nós morrer. E tem a cidade dele B baraclio, e também ele morto. Então, malu, Sira,
e te reflete l'ora batismo do Senhor, né? E te lá concentra para a dimensão sacramental, mas evitamos concentra para a dimensão pastoral, dimensão muito loro, né? O isá e te haré boa também sacramental, né? Boa também espiritual, não divina, né? E te hadai, e te relaciona, hoje te muito loro, né? O isá e te haré bem. Homatan fognien, homatan fiernien. Be batismo, na be mafomeita salvação. Jesus Cristo, dali detan, ho ninia, batismo e mota Jordão, nia rasi santifica be mota Jordão, tanto ni santifica be o mundo toma, ni santifica tassi, ni santifica mota, ni santifica udan, be na be mactun se la lehan mai, be na be mac e mundo ne, e be sagrada, ue sagrada, ue lulik, Cristo rasi santifica bene. Tambne maluk sere, itani relação ho be, tem que ir tuan, ir a duan diferenças. Cate, hareba be, e te reconhece que tem a graça purificação, né? E a graça santificação, né? Be amor, ita, be reflexa, ita, be fo matak malirin ma ita, e a be ita e amores. Hareba ita ni an, ita reflete ituan. De vez em quando, ita saímos be na be ma fo hak matek, fo solo, fo laran malirin be ma selo. Sai bem viva, água viva, a nesse evangelho selo na Jesus nia a tua irmã ita. E também busca sai pessoa evangelizada, não pessoa batizada ao mesmo tempo, a tu lori moris bamaro li russi dimensão batismo nia. Haula bela sai estrane, barra uni ande. Há sai estrane essa pessoa batizada e há continua evangeliza a uni anrasic e continua evangeliza a irmã selo, há dimensão ida ve, hau a nessa. Ema católico, pesimo sacramento, batismo e igreja católica na lar. Maluk do pensira. Hau desejo bem mihoto, domingo e da nebem manacono hoc solo. Domingo, batismo do Senhor, né? Seja louvado, nosso Senhor Jesus Cristo.